may panggap met tay problema ti inek dati kat gaputa absent ni chairman mi ti good governance ya po bukal mayor Jeff Sagit kat as vice chairman iso nga sakti ng akam nga ng tratar ka dito so, dami tigil dito mga pupukales kay may kat tingay may isang naidasar na problema manen hindi matlayang out of town session di pinakaikat iti transformer iti sitio ay barangay Pulangi ini ako kapitan Galisinaw nung nairad radyo di JD after election so timet isang ati kunan ni DJ Imay nga representative ti INEC na handa nga aware di jay isang ati bakit ay so damit siguro standard operating procedure yung damit reports tapi ko na ti-report da kan ni kapitan kat kaputa busted ka no iso nga inikat da DJ transformer yung ko naman niya po kapitan kasano nga busted kat napintas met idi ikatan nyo handa kami pa pinakamuan nga inikat yun so medyo da kasla di impression di DJ pumarangayan na kat da politika na so nga teammate commitment dahil so nga nagaramit ka madagos at paramid at request letter tatay na pinirmahan niya po kapitan pinareceive ni insigida kadig INEC dingras representative nga request na nga maipasubli DJ transformer tun ano da kan isubli sa as the soonest so kunamit ni taga INEC nga i-action da jay within tunlawas na. Kasano nga rod kano ti plastar da data di ba ang transformer da kasano nga rod kuryente da sir. So ti problema ni Apo Kapitan tati agda mga mapaspasamak tatay jay low voltahe da nakapsot ti kuryente. Ket nakapsot so nga maperdi di appliances da. So nga no indawat ni Apo Kapitan nga no mabalin ko ma-insigida nga ma-aktuaran niya kasi Mayo pa lady. Mayo. Kaya natatan. Almost bulan 5 bulan in them. May katlo DJ pa problema ti